ala fa mai ai fa nu ngale le nei aso pa ia o le li le tunu pele o se isi fo i fa poponga le nei o le tatou por kalame ina vivi ia pe ona maselia i ta o sa tasi fa talo fatu ma lo le folau po fe lava o ma o mai ai le tatou por kalame sa mo nei po atunu fo i mamao o le pese ma la malama ia le taiao a fio mai oe ia matou sao o lo walofa alofa tele mai matou te fia manuai o la tatou au ngani le nā ma le tatou whaatonga i le atua wa le tatou tapenanga whaaleanganga mo le whaafeiloa inga o le nei asasa o le awhai ai le a o ngā asasa ma le ka le sia e whakasa no whasai i Brisbane Australia tusunga le to ina ya lupe matasila ma le whaletua e ta pena e te tala ina le tatou por kalame le nei tae au usi le whaafonga ma le mai moa o le a o ngā asasa no whasai Brisbane Australia
O le manatu au tu o le nei aso, e tu sa o le whaasino mai o le tu se whaitau aso. Ua whaoa e Iakopo le tofi o Esau. O le tu se whaitau, o le tu se o Kenese, mata upo e lua se furufitu, a o le mata upo mua mua e whaangata mai le lua se furu malefitu. A o le tala i le sailinga maa loa sua mamali e toa ia na whanua. Whai mai na tautua upenga le taunu watu, ta lo whae, ua maa e au na toa o maa lo, a e toa e ui o maa lo. Walo anga le tamaitai, o ia e whaatali le rangi, se ao lo lua maa lo. A o le langi lea ua whaasino i le maa lo le atua, ua whai ai le tala le lei, ma taunu unga o le walo anga. A o tofi po o tofinga, o mea lava na whaasoa mai e le atua. Pe to ia iao, pe to ia iu. O le whao ngā ina, i tā leni maa ngā waa ma le whaasino manga. Ua whaata tau mai lava e le atua. Fua i lona si la fia o le mawhai o le tangata. Samuelu e lua lona mata upa se furu mani iwa. Na whai ai mefi po seta le atali o sauro ia tā vita. Ave pea ia le whanua ma mea uma maa sipa lo lātou au auna e tusa o whengainga. O le mea sili, ua wha o la tia le whai ngā malanga le tupu. Tau tinonga le whanau o sauro maona a wainga, o le soifua tautua moni, e le wha moe moe ni taui. O le whakasa Hard Valley, mai Wellingtone ma le pese, ave lo uola ia o ngā. O le tau tinonga whaafitai le atua, ona o le ola wha o ngā ina, a le o ngā luenga po ni tofi, po ni taui foi. Pese se lauli mafitu, mai le whakasa Hard Valley i Wellingtone, ave lo uola ia o ngā.
o le faitaunga lava ia o le nei aso o se vaenga o le tala i le to ino i sa ako malana whanau e sauma Iakopo. O se tala o te manatu ua lau vivilu ailo si la fia i le tusipa ia. O le tala lava i le taunu umai o e sau lana sa ilinga le vao. Ua toa o malo ia Iakopo lo na uso le titi. Peitai o tō finga, i to tonu o tō finga. Awa ua toa i fo i le matu pala pala o e sau. O ia e tau tua vai lo na uso o Iakopo. O le alofa wha o ngā mai leo o le atua. E wha asino le tangata i lo na sila fia lo loto o na ngaba. A o le sola mamao o Iakopo. O le langona ina o lo na sese lo la vā ma lo na uso matua. A me se lo la vā ma lo na tamao isa ako. Ia e alo la vā ma le atua. Au fai pese le whakasai vini fou. Ma le pese se lautolu ono. E le ali ie wa au sese. O le tau tinonga tangata wa salamo. Masa ili ala e whaalele iai ma le atua. Pese se lautolu ono. Oh
Ioane lona mata upo se fulu male tolu. O lo tala noa ya Yesu male mulu mulu ina o vai o na so. Fai mai pe teru le li le fai upo e valu. Te le mulu mulu lava yo vai. E o le fa va. Ai tali Yesu. A fai o te le mulu mulu ya te oi. E le ai so tofi fa tasi ma. Manatu pe teru o fete na ilona fa alo alo ilona li. Balona vala awina ile tofi fa so. Peitai o le tangata wa wala awina i le li o le li e iai o na matafa i oi topito o le tangata wa wala awina fa soo e tatau o na ola fa pa ia ina masavali e tusa o tala inga ma o onga Yesu mea ne o le mulu mulu le li o na soo o le ngā luenga o le fa mamaina to finga ma fe au tau le tua e fa amua le fa mamaina e ala i le papatiso ina o le vala awina fa kerisiano e mana o mia lo ta ola fa pa ia ina ta pena mai le au fai pese fa ka sa vai lo auta o le vi inga e se lau fa ono po ua e mau tofi le malo le lei Fai sing tātou malolonga, toi te liu mai, ia o na whaawau leo le vaenga lua o le tātou por kalame.
le perfecta o se le mata upo ono fai mai. E te tau na tātou salamo ai aua le anga pea. Tau tinonga o le tangata e apongo fie I mea le anga o le nei o langa. Tau sina ngō fie fo I wha o songa le fili o le lo langa. O mea ia e wha mama oina I tātou maro tātou o tua. Ai le te tau na tu maua I mea ia. Ua ta pena ina le tofi o le salamo ma le wha mangalo. Ina ia toe wha fo I atu le tangata anga sala I le atua. O le salamo e toe ma awai le tangata I le vaitele o le alofa tu no o le atua. A o le wha mangalo. E toe sufi ai fiso ta ingo o tangata. O li mau fo I le perfecta o sea. E a fio mai o ia te I tātou e pei o le ua. E pei o le timu muli muli ma le timu mua mua I le ele. E whaka sa Sydney mai au se tālia susunga li toi ina ia malifa ma le whalitua. O le pese se lau se fulu lima. Ta pena mai a wase sao mo le tātou porkalame. le whenga inga tuai whai mai. O le atua, o lo outou nuu, o outou Israelu, o le nuu o le atua. O le lautua o le whenga inga lea o le ola vivi. Tu mau I tāpua inga, ma whai taulanga e te taulanga e manongi,
ma lelei mo le atua po o fea lava e au mauai a o le isi le atofi o le tagata faatuatua o le faiviiga i le atua a o iesu i le faigaiga fou sa faiviiga i le faatoga ma le tatalo i lona tamā a o iai lana misiona o ana aʻoaʻoga ina ia ola faapaiaina le tagata ma lagona le faatauvaa i luma o le atua o le au faipese mai fusi saolua fata lagiina le viiga i se fulufitu auā se sao mo le tatou polokalame
O se tasi le nei o pese lau i loa i le ekalesia mo na tangata lotu. O le tau tinonga o le au na le tala le lei. Ma le so o moni o le ngā lue ngā le atua. Wha ai ngoa ina Alexander le vi inga le nei. O le vi inga o le toi whaola. A hymn of revival. Mo ta pena mai le au fai pese a le ekalesia protestano. Le apia Protestant Church i apia. Mo so lātou sao le tātou por kalame le nei. Le susunga le whaafengai ngai anu au salama le whaletua i le usuina o le isi fo i fati le nei o le pese se lau walu se fulu e le lei mea uma. O le ola fai taulanga o se mata upu ua te le ma fele fele le nei vai tau. Ua tupu le mana malama o tangata, ma ua sa ili lava le whau inganga le tangata ia. Ua wha mamafa e nisi fai ngā la fonga. O nisi o le tō anga i me fai le lotu, ma isi lava mea wha pena. A fai mai e su le fai ngā taulanga le whawhine ua otila na tane. Ua sili lea nai lo la tō uma. O le tangata atoa e fai tau mai e le atua i tutonu. O fafo maanga feso ta i atu i isi mea o le fuafuanga. Le au fai pese mai le e whaka safa le u manono. Le pese e se lau tolu fitu ua o sau malo whanau nau.
Faising tātou malolonga lai titi toi taliu mai o na whaawau leo le tātou porkalame. Le o fai pesa le ekalesia e whakasa mai tufu tā foi, ua te pena mai moso lātou sao le tātou porkalame. O le vi inga e walu tolu, se tasi o vi inga lau iloa le ekalesia, ai mai se ina ua tau manuia, pe whaai ufo i ma le fia se wha moe moe. O le vi inga o le manu malo, ina ua tele upu iofo, ai titi upu i ea, i le alofa ma le anga le lei o le atua. Fai mai le moli mau o le tusi o whaalinga. E manu malo pea le tamai mamoe o le tua inga yuta ia te ilatou. Le au fai pese e whaka tu futa foe ma le vi inga e valu se fultolu. I vi ia tu ia i lo tātou wali. Vi atu ia i lo tātou wali. Ia i fo angelu o
mai le mea e ngoto ai le la i tufu tafoe se ia o atu i le mea oso ai ai le la i le mata le pata le au fai pese le whakasa mutia tele wa sao ni mai mo so la tu sao mai le atu Samoa e o iso se tafo le la rolangi o ai ea se o matau i le atua fa matala ina le vi inga le nei o le pese a mose le au na le atua i le whenga inga tuai ai o fa ingo ina o le pese le tamai ma moe i le whenga inga fou le vi inga e lima le atuai le fai mea mawhai le au fai pese e whakasa mutia tele ia le pata ma le vi inga e lima o le soifua whaakerisiano, o le soifuanga o le ngalue whaauau e le uma. O le tautuaina o ngā lue ngā lea tua i so se itu, ma so se tafa o le soifuanga. O le soifua tā leni mā ngawaa, na amata mea ai lea tua, e toi whae uina fo i lea tua, i o tātou taimia mā lolo tu mawai. Pei tae o ngā lue ngā e tutu a ao, e tutu fofonga, e ua malima lima, a wao mea alofa tau ave mai mātua i whanau, whanau a whanau. Sa tātou whaamawai atu, se tasi o au na le atua i le atu nuu, i tu malo, nuu, e ka le sia ma ainga. Le afionga i le aloli ia wa ai papu, ma fasolia vai lupe wa ai. A o vi inga o le atua no me alofa tele,
sa whaatamao ai ngai lana au auna. Whai mai Yesu le mātai o lua sun maltasi. I nā luia oe, i le so, e ngā lua i lau tō vini. O le pese se lau fitu sul mal fitu, le a pese ina le e ka le se whakasa mai paia le motele sa la whai. Ngā lua ia se ia umai.
o le whaaiunga leo le tātou polokalame mo le nei o sa. Mo moli le whaaftaitele le rango au tu o le tātou polokalame. O le ofisa o whainga whaiwa le matanga aluenga o whaatoanga. Whaafetai mo le langolango ina pea o le tātou polokalame le nei. Ina vivi ia. Whaafetai fo ia o whai pese te itasi. Sa whai o lātou sao mo le tātou polokalame le nei o sa. A wha mai senga le tātou polokalame mo le whanau whaavau o le tua ia le malo le mafutanga ma le tina matua ia tau lapu tu inga mala simone o se paanga tō tino le tātou polokalame le nei na vi ia. Le ngata fo i lea a o ainga uo mai e masani. Ia sanga wha mawhana whana o tau e le anganga o le atua. Wha pai fo i lātou uma mau e wha noanga le nei vai tau. Ia apa e tātou au penga wha le anganga e toi mau ailu tātou tō o malie ma le fi le mu i le atua. Ia se tala ua sala sa moa ma le whaafonga mai. Wha maangalo le vai vai o le tō au ona. Wha awina le upu fola le ufai ngā luenga. Wha manaina le tātou wha alongo. Ma alolonga le lei wha sapati. Manuia tele la su sapa ia o le li. Soifua ia.
Amen.